بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu mridungao, kabla raha redjelea no mpango watru usiku wa leo inu, ha dzina lahe Sofa Télévision, rendeleo mwono watranga wahe mwananyasi almarhum Damir Ben Ali ikao hafariki dunia harumwa e Farantsa. Unu msiba muhuu ndrondrondro, haukaya we mengoni mwa wanazidjana ikao wakautsanga fikira ya maendeleo harumwa yentsi, hususwan ndo harumwa ye chaîne ya Facebook FM. Weyi mndru ikao rikahisha ze fikira zahahe, he namna ikao hakaudjitamka, hususwan ndo handza ye Komori ike ntsi ya amani. Tsidjuhandza wakati unu, mkerazi ripartage pvamoja ne famiyi ya almarhum, hususwan ndo wandzani wahe, minhu Mshami Abdu ikao yi mtrangazadji harumwa ye mbawa yahe analyse politique yapvo ntsi dju ikao ye urenga nfupvu kabisa harumwa ye télévision yinu. Mshami ikao wende mwandzani wa marhum yakana kabisa harumwa iho Nice, halawana ne dunia. Haizo mwanama Mshami, tsidjuhandza ukubali rike pvamoja nawe, hahanyisa omsiba unu, haupvesheya hususwan nde famiyi ya almarhum. Kwezi watukufu, ngaridjo ndjia harumwa ompango watru usiku wa leo inu, kaukona ukamle hata, haukaya mafunvu mayili bahi nde yabakisha, nanu mdjibaliyo wahe ma politiciens, hudja ye hawa ndziro ikao ngiremao ha ye dunia wakati unu. Sha tsikandza nidje mbapvi, ho usikitifu nilo nuwo yahe e raisi mzamani washe isiwa sha Ngazidja, mhuu watru mtukufu Elbak, ikao harongowa mbapvi ze ntsu zinu, ili haudjitamka mbapvi ila maono ikao nguyaono harumwa ye crise yarema ye dunia, hususwan nde ntsi yahatru. Masikitiho kabisa haukaya weyi mndru ikao haka raisi, beshwa raisi we isiwa. Sha izo razishiya, hena mdzima ndasi hakaudjuzisa ezindri zaka hudja baada muda mwindji wa mdazo yakaudja zivumbuwe. Ilo suala ikao ngaridjo rantsiza owakomori walidjibu. Sha kabla raredja ndjia harumwa ye mada iyo, ndo shelizo kaya, pvakaya maraisi wane harumwa entsi yahatru. Maraisi ikao hena raisi mdzima, iyo wilaya ndzima, maha mine na maha mine na maha mine, ha namna ikao haina isiwa shikana ye raisi wahao, ne maministri wahao, ne ma directeur de cabinet wahao, hata idara ikao shikaurwawa ye djirima ya ntsi. Apvo Mwali wakana sirikali yahao, Ndzuwani nde namna iyo, Ngazidja nde namna iyo, enge pvadje pvakaye e gouvernement central. Harumwa ntsi ikao kedjatimizi wanadamu milioni, apvo ngambo 800 000 habitants. Ntsi ikao wo mraya harumwa wanadamu ikao harumwa ntsi, hama ndo wa majirani wahatru, warizingiza wontsi pia. Ridjihundru djia ukaya ntsi ndzima ikana maraisi mane. Na apvo haina idara ikana maministri, apvo ngarihudjihundrao na maministri 40, uhondra 50. Na madirecteurs généraux, ikao wakao yenshi harumwa budget, ikao kaidja kaushinda yetoshiza ya ufonctionner État, kwadjo hamba hwangalia owanantsi. Entsi kaiwolo. Emafundi waroha harumwa emabaya ziyo ya Shifarantsa, wadjihundru harumwa mavala ya haulwa she simu ya hambwa ezila privé. Ili hatsudjitapilo ze mwiza hao. Yentsi ika yangamia. Mngu namdjaze heri raisi mzamani Sambi, hawaneneze mwana izo, sha kadjashinda, hazungusiwa paha sibabu ndizo. Almuhimu, hashindi hawashe simu sha eze kweli kazidja shanji. wari waredjei pvapvo, uka ma gouverneur. Namnambiye, mba ndrongoo ndzima yafanyishiha, ha ukweli harumwa entsi yahatru, baada période yapvira. Mbwana, harumwa ze wizara, ze gouvernorat, mivurano yatsukana mwiso. Mwananyasi Elbaki haka mengoni mwa izo, ndizo hashererea hakantsi, mndru yahambwa ye mlezi, ike ye raisi wa isiwa, ngudailiyo ye maministri wahahe, wahundre ze budget, bali hata wahundre fursa ya uka wende wadotsaha budget pvondze. Yo ika uredjei ukaya yentsi yahatru kayidjaka yatimu maarifa. Hau kayidjatimu maarifa ya udjiruma. Ntsi ka uke bidi yeke député ndo za handani yakaye, mdzima basi, sha ridjihundrira ma président mane na ma ministre 40, uheya. Apvo, eka yayidja wakati unu, mwananyasi Elbaki, huvurana ne raisi wahe daula wakati rilo no unu, hapvo yaka ngwandzo redjeza ze sirikali za mikowani, hahenda hama nde namna wakahandza zikaye, apvo la shaka fihi, ufikiri namna ikao, ngedjo ukaya na fursa ndjema ya hwendesa ye daula maudu, ekaya walo pvanu waroha. Karitsi wadjeni, e namna ikao, Mohamed Sambi hataabiha, hudja Ikililu heli yataabiha, hudja e raisi woyi yataabiha, ya usana shanji mbapvi. Ikao ngaridjo hamba mafunvu 20 harumwa djana ndawe raisi woyi yashinda shanji mbapvi. Sha ngapvo zindji, tsena zindji kabisa zandzo zishanjiwa harumwa entsi yahatru. Isho ritsahao ndo ukaya, pvashinde pvakaye amani, ha ulindiye haina wakati, ye fursa yahe mwana mkomori ne avenir yahahe idjo hudja, yadjifikiri ukaya omwendo tsi nda unu na risane rihundre mwendo mndrwadjine. Izo zo hudja ha amani na mweshiliyano, ne ukaya ngapvo opposition za kweli, zishindaniyao ukweli na ukade wa kweli, wa ubaliya entsi hwenda harumwa ukweli. Na rishiye zo mwananyasi hamba. Naam. Eka wandza ngwandzo harumwa makotsi, na tsasanize nizo. Na horiho, iyo namna ya amani ya udjitamka contre uzembi. Ngamkazo yapvo, leo pvanu, na wamba Mungu, wanike fursa inu, wadonikazo, nerenga mna tone ha tone. Wewe ngo paro wa Komori. Ya ukaya, na wende wadora horiho. Na si ridjuwa ukaya, ye wilaya wakati ya he raisi mzamani, Ikililu. Hudja Azali 1, hudja Azali 2. Ze ndrongoo zinu zikaya, bali wakati uwo Mohamed Sambi kadjaka président. Sha wakati yaka président kazidjakaya. Haupanga watovu adabu. Haupvuwa sheo wabaya hao. Haina wakati waona mbapvi hanu. Iyo tsi nde namna ya malezi. Iyo tsi nde namna ya malezi. Haukaya ye Komori ya leo, ngailindao wana wadjo uleleshiha ha kweli. Hauredjei mbapvi, harumwa le suala ilo wilo, wilo, wilo. Ikao, ngamdjo rudi nitafsiri mbapvi, harumwa ukande unu, sha naredjei harumwa upande we wakahuwaniliya. We wakahuwaniliya ukaya ngapvo tabu, ya ukaya yentsi yahatru kayitsina tone la ntsohole. Na pvo wakati wo kadja pvapvira usiku huone ka entsohole idja hata kapvatsi pvanu pvondze. Yo hantsiwa. Apvo ngandzao, tsena usane ufikiri pvado ka réserve ya hezo six, hasa ndanyi ma politiciens mwambao, yeshelezi djo ka mbinga maudu, mdja mpulwa sheo, hapvo yakanga mwandzao mlele wana watovu adabu, wado mndani horiho. Apvo fikiri zo djo hamba, hukawe zo djo hamba, apvo maudu ngodjo rwa horiho izo hamba. Kuna hongozi wa kibinadamu yoka mndru dhwamana warongowa ndrongoo zadja négative, sha ngodjo rwa horiho, haupvulwa sheo. Izo karitsutsaha harumwa entsi yahatru. Eka leo mdzima dhwamana harongowa nayi, haungurumo nayi, na haulwa kisheo. Ba hata wakati waho, wo ujinga wa Abu Jahali na Abi Lahabi hudja Aba Sufiani wakati uwo. Yende hata ngapvo kufari mdzima yasisiwa pvontsi yaka handza yatsindzwa. Basi hamba rengo upanga wahangu wa dhahabu unu, ndo ntsindziye sha utsi ntsindziye ha upanga wa shuma. Hauka hindri. Ila nde heli ya ufahari, ya uwe ubinadamu, kaya mwanadamu yupvo weshe ushahahe. Hata shetwani, hatsoka mroni, hatsoka mbepvoni hatolwa, sha hamba nandzo nikiwa mbanu, hanikiwa sheo ya ukaya, ngodjo homo hufa, hanikiwa sheo isho. Bali kapvana ndrongo ndziro hama upvwa sheo. Kapvana ndrongo ndjema ha ustahilana. Ustahilana izo ndo muhimu harumwa daula. Harumwa kungumanyo, harumwa daho. Eka kapvatsi mastahilano na adabu, apvo kapvatsi dunia, kapvatsi mwishiliano, kapvatsi namna zidjodjwa, ze ntsi zidjodjwa udévelopper, hahana nkadi wa nyumeni. Sha nakahandza redjeyi. Harumwa ezo nakahandza nihonese yapvo. Hawonesa ukaya e akiba ngiyo ndziro. Relewana. Leo risikentsi, ngaridjuwa ukaya ye dunia, ngamonao namna ikao ye dunia économie opvanu iliyo, haukaya ngiyo harumwa uhatwarifu mhuu, hususwan nde e Farantsa inu, o mwezi wa septembre unu hene mdru hanimbikiwa baruwa hondani hahe, ya mwambiyo ukaya fahamu baya ye énergie nge ndo yahe. Idouble raha ne heli yakaya, namdjitayarisha, eshahula ngashendo shahe, namna shakaya, yapvo namdjitayarisha. Ye Afrika, nde ya hisa ilo mbili lidjumwa ngama, riwonao ezipvirao. Ntsi yahatru ika idjibaze harumwa hula zindru pvondze hama nde Pakistan. Sha mmono. Zi aruli zaka utremwa, eshahula isho entsohole iyo. Mmono kahuha madji. Madji ya sihi ya baya. Wanadamu, ze mali, e mazamba, zangamia. Utsiduwaze ukaya, wao ndo wakaurinika entsohole. Wewe nge oneso ukaya, kapvatsi utundi wahe akiba heli namna ya lazimu yende, izo upande uwo, karitsundjiya harumwa upande wa kisiasa, sha ngarindjiya ha ndziya kitrangazadji, yaonesa ezidjiriyo nane zifanyishihao. Mwanama Elbaki mtukufu. Wewe ngo paro, dhwamana mraisi mzamani, warumishiha yentsi, wewe ngo paro kaya leda lao, baada huono kaya ihawa ngiyo ndziro, ihawa ya akiba ngiyo ndziro, humkinishiha wanadamu, wadodjifiya ha ndzaya, yo ndo upezo uonao. Udjuwao kaya, lebali linu, lindjiya harumwa ye dunia kamili. Komori kwana heba. Eka ze ndo endeza pvanu, e Komori kwana heba. Sha wewe zo waona ukaya ndo dalao, la womnesa, ndo ukaya wandru wadzube pvondze, haudoreya wazee wao horiho nuwapvasheo. Izo wewe ndizo wonao. Sha naredjei mbapvi tsena. Ngapvo walona uwezo wasaya. Mna idjana toyi. Narishiye zo yahamba. Mwananyasi Salimu, o upande waho, e fikira yaho nge unisa uka, e shatu djadjo tuwa ze ndzaha zilio hunu masiwani hindri. Kapvatsi ndrongo itso nde ledima, wa ulima ha windji o mhogo, wa ulima ha windji e ndrovi. Ntsina hamba ndrongo za maele, ratsone e habitude, sha nge iyo i assuré. O mhogo ne ndrovi, uka ngizo, kani mkomori ngushindo hahulu ye ndrovi. Halipvo mtsana, e maele ya komande wao, kadjadjo do tawanadi. Hauka yapvo, wakati yo mkomori ngulo ha maele pvo masihu, hauka yo nde habitude. Sha hapvaha inu ngulo maele pvo masihu no pvo mtsana. Hauka katsuhundre ndrovi. Ye ihundra katsushinda ihula, wakati ntsohole yaka, e maele yaka ha ushashi. Ha kalima la mwiso djwambia ye shababi mkomori no kwa inu. Kabla hutsaha ushahidi wa mwananyasi Salim Mabala. Ye shababi mkomori tsidjo mwambia yaziyo hodo kantsi, harumwa ze mpado zitsona maana, hamba ze ndrabo ya ucritiquer Salim, ye ulo ho hondze, hau ulo na entreprise ndrwadjina, nadje yafanya, huka ipe shababi mkomori, yo hamba zindji ya théorie. Mimi ntswandza mndru akentsi, yafanye critique, ngamu accepter critique, nganandzo yadje nifanye, yanambe kwa mndru fanyao, pvanu Salimu, e namna ufanya inu, ça va pas, ngono e namna nafanya, ni copier. Sha yula ukantsi mumpadoni orende djize, iyo naziye, yatsilinde sirikali, na ndo hondze. Kapvatsi mndru hunu, hapvaha inu, utsona shunga, eka tsi shahe, isho sha daho. Ngashirengwao ni wandru haushika, haushika na marungu. Na mimi tsika mna shioni, tsika ulima, wakati he vacances. E weekend tsika ulima. Iyo nde heli yaka uladhimu e shababi mleo. Eka hudja kudjarengwa hazini, udzubo hondze. Ana tandza udjuka urengwa hazini. Ndarinde rapvi misi wanadamu wanu wo waili. Woyi mze wahatru ikao, ngena expérience ya uraisi, yaka uruma na madirecteur, na maministre, yari yadja yakantsi ndani djumwa fikiri. Yahundra hawashi yadja harumwa Ulaya. Nde yakahamba zinu. Woyi mwana ikao, kadja paro roha, nge pvo ntsi dju, mwana wa maha mishashi kabisa. Ye wandru wanu ngaridjo kuwa wafanisaji. Naritiye balance. Yaho wana wanu, izo wafikiriyo, nano wazee wahawo izo wafikiriyo. Apvo eka tsamba ndo wazee wahawo wafikiriyo, ndizo ikao ye opinion ya opposition wafikiriyo. Yeye opinion ngiyo dje harimwa wanadamu wanu? Yapvo mimi tsihantsi hukaya wanu madhwamana wanu, wowo wadjoshinda wawadjibu nde maraiya, nanu wanazidjana. Wanazidjana wa maha mishashi mwaonao, owo ndo wadjo wanika djawabu. Sha rasi, génération yahangu, ro wazee wanu riritrendeya, rihifu ze akili zahatru, zisha zibaziha karitsuona iho génération ifikiriyo. Ngasina wana, Mngu hapviha zema hapvahu wandru. Ngasina wana wasoma. Ngasina wana ikao ngwaona fikira ya hangaliya ntsi yahawo. Iyo nde mana wafikiri namna inu kaya tsi leo, tsi maudu, kwatsulewa. Opposition, hau sirikali, ndo wangaliye ye ntsi yahawo. Sha wao warenge ntsi yahawo he mihono mili. Walaani ndrongoo ya haki zamba indru pvondze, haudjitosha harumwa shahula, wadjihundre na ukaya ngwapvehao pvondze. Apvo nge yapvo, ngarishukuriyao owanazidjana, ukaya inda zila dua raka uziomba. Zindizo raka utsaha. Ukaya mdjiye akili, ha ukaya wanadamu wamwambiyani ukaya namdhube pvondze, mmenye shitsiyo, nanyi ngamdjuo ukaya entsi yahanyu yo nde ntsi masikini harumwa ze ntsi kume masikini harumwa edunia. Sha leo inu mwadjitoleya ukaya nganyina aruli djo utowa mavuna. Ikao ketsu taheroziwa hena mba indru mdji wala ngedjimeleyao. Pvatsina mba tabu itsokayo ntsi piya. Nganyina madini, nganyina madji, nganyina mvua haina wakati. Nganyina bahari, ikao nde bahari nkuu harumwa edunia, ukasi nde rilo harumwa Océan Indien, rilo na bahari indji. Ngasina ye aruli, ngasina msiru. Mwadjitoleya ha uduba harumwa ye mazamba. Ili hahonese wanadamu wanu ukaya omva mwaritrendeza tsi nduwo, izo mwarifanya zana tsi ndizo. Hauka isho mwakabidi mrilele, mdjihantsi uka maprezida mano kena mkutwandza kimfaume. Na mawaziri wo waza, ene pvepvi ya hadja mrenge muyangamiza harumwa le sanduku la daula mdjini, mdjimilikisha. Kamdjaka angaliye emisomo, emisomo yangamiya, ha utsoshindana harumwa assemblée, harumwa ze ministère, harumwa ze gouvernement, ne ze gouvernorat. Izo kazidjaka hunike mwana mkomori mbano ketsoka yontsi piya batani ndruvu yakaya beliwe shababi maudu na leo. Hapvo ngarimwambiyani ka bravo. Nasi ngarimwamba we raisi wahe daula. Ika ngapvo wandru wadingo paro alesi, wewe ni kwa makado, narione mwana woyi, nani mabani hahe hama ndaye, riwaone we ni kwe makado, haka wande mahero wahatru wa maudu. Wando mahero wahatru wa leo. Sasi ndo waparao wandru wadhubu mabareni, wadjibwane. Zinu ngazendeleyao harumwa ukaya. Eka e daula, ngwasanao, hamba pvi ntiti, kale ukaritsudja dopva ha sirikali mafura, haure hamba inu sirikali, ikao ngarisaidiyao, karitsi harumwa ndrongoo dje namna. Ngasi harumwa namna ikao, ritse ndjema rizambe, ha ukaya le baya le kauduba lo tsodubule wanadamu wontsi piya. Riono juzi, watsu wambilwa ke meli ya hadja Ndzuwani ila tsi meli ya ntsohole. Pvala pvadja mba meli mba ntsohole pvarisha ila ikaudja ha mkarakare ni kwa wandru mahususu. Riono wanadamu wendo djirwa hitswa. Epvo waone ka kweli meli ya kweli idja, ya pvahulwa, yatrilwa ngo mahala hontsi pia. Pvasa ya, eza sa zidjao. Eba yapvo, wanadamu, esa wadjo kamba fumndru pvala. Apvo ka, yapvo ya mndru ale dara kindru. Yo dala fitna, ashad min al-qatl. Apvo emade ka ngaridjo donese mbapvi, zindrabo zambwao, ili ridjitowe na mazambi. Yauka kale ba ngaliduba, ngaliduba, litsoduba, lotsoduba lontsi pia. Fitna la duba Ndzuwani, yauka ila mali, ila meli ya magaya, sha ila tsi mali ya ntsohole. Embapvi yadja pvala ila mkarakara. Hondziya ne, e livraison ya mwando yapvira, hubada itsongeza pvendo fa wana wa Komori. Elo fitna hindri. Iyo nde mana ko ngarihimao pvanu, ridjo djidonesa, sha karitsi harimwa mfa tsoka wontsi pia ridaze dje. Wananyasi, mwishiya wavuziza. Hena mdzima, ndawo havuziza. Nde hali iyo namdjuhe nyi mwabakisha. Namdjuhe mmenye. Kwatsuona haya. Iyo nde mana ko la shaka pvindru ngodjizo rizambe. Pvo wasaya tsawo watsuzamba. Apvo emafundi yeni yendo zamba yalapviziwao, yapvulwao sheo. Emapolitisien wendo zamba wapvulwao sheo. Ngarizambao pvoko sisi emagozi yahatru yasa ya huhuraya, ha utsolapviziwa. Izo nde hazi ratsaha rifanye, rambe za kweli, yeni djoka hamba nguri uwo, hau ngudjoka hamba nguri lapvizo, ngudjofanya izo yadjofanya, sha sisi ngarifanyao hazi yinu, hizo Mnyezi Mngu, yauka Mnyezi Mngu ngudjo riruma mbuda hizo. Kana uka razi, le baya lisihe lirangamize sontsi pia. Yaridjo hamba za kweli. Iwo, ndo mva raka handza rimweshelezeni, mwanama Elbak. Ngowono ye hatwari liyo. Wo msomo. Kapvatsi msomo wendao. Ze likoli katsupvembeya ze normes za kabili zike likoli. Ngarionao ye mila na ntsi yahatru ngaibaliya ujinga ya ukaya leo yinu. Mdjondje, ye udjuwa hamiya mnyankura ntsini. Mzuguwa ye udjuwa hamiya mshondje, mfumana mdji ye udjuwa hamiya mzuguwa. Apvo, ndazila zulma ya ukaya ye mila na ntsi yahatru, no mwendo wa kihatru, he mhuu yetsole mtiti. Ila rambao corruption. Harumwa ye sirikali, ena ufanya hazi ya sirikali, pvala ngono kaya, mndru yahiba mali ya sirikali, pvala kadjahiba. Hau mndru yahibiye banki, pvala kadjahiba. Hau mndru yahibiya mzungu, pvala kadjahiba. Hau mndru yahibiya mndru yatso isilamu, pvala kadjahiba. Iyo nde éducation rilo nayo. Ngoniko mwananyaho hazi. Hau aminifu wo hanyu, wo dahoni hanyu, kutsohula. Unika dhwamana ya ushishe gari, kutsohula. Unika dhwamana ushishe duka, kutsohula. Unike directeur hazi yofanya, kutsohula. Hukaya, iyo nde culture ranikiwa. E ulo ministre kutsohula. E ulo président kutsohula. Iyo nde culture ranikiwa. Mwanama Elbak, ngasina problème ya malezi. Wo ndo pvahanu riliyo. Ngasina problème ya malezi harumwa entsi yahatru. Ngaritsahao namna ikao. Ebe namna ridjo shinda rilele, ye Komori yahe génération ya maudu zinu zisifire hindri. Izo hazi zindji. Na pvo zandisiwa. Izo zandisiwa, ngamonao ze chaîne zinu, hata chaîne yinu, ngamonao ka sofatv.com, nga wakati ngwaonesao, hadjitahidi. Ngapvo chaîne zindji zizionesao hadjitahidi. Pvake éducation. Nadi nadi katwal hajar. Karitsudjuwa maha mingapvi, wandru pvaka wandzao, pvakaye mshindzi wa kweli wahendesa ntsi, hau wanadamu wa kweli, wadjuwe namna ya uenshi. Izo ndziya zitsahao windji wa sacrifice ngeri shinde ripariso mbapvani yapvo. E utsoona wananyaho ngwatabihao harumwa eze ndziya izo, ze association mbali na mbali, zitabihao liribaliye, zitowe adabu mbi. Yonesiwao wana wa Komori, ne madhwamana wahao, ne namna ikao ngaridjitaritibishao, hahulila yentsi, pvatsu shina ndrongoo zatsanganya. Ena sirikali ya hadja mndru tsamba inde ndjema, idja ngiyo mbi haraha ne mwananyayo. Yes, ndrongoo, wiwonao ndo tsokaya, wambiye uredjeze zila wakanizo, ya ukaya ngwandzo uredjeze sirikali, ye maprezida, neze zikao za za utsokantsi wa dola ze mali za daula. Sha kutsi na uhambiyo wa Komori ukaya na mdube, hau djumwa utsorano wazee wabaye wahanyu, no wazee wahanyu sheo. Nasi ngasina problème ya éducation randzo rihauwe. Izo nde zatsongeza leo zanihezo siu, uka ngapvo wandru wendji wataabihao. Angalia, uka mndru dhwamana. We, e directeur wa mwe hantsi mbapvi hanu. Eheli waka utaabihao mcontrôler. Ze mali waka handza wansi, wasaidiye, uone namna ikao e maconseillers, heli waka hwenda. Ze banki heli zaka hwenda. Ngodjo huziono. Ukaketsi nyangu hoshindo gérer wandru waili wandru wararu harimwa entsi yahatru. Hakaina mndru ye mhuu hane mwananya mno kutsandza ke mfaume. Kapvatsi, ndrongo zikiriyo. Kapvatsi mndru kubali kaye, ngena mhuu wahe, sha ngasi sawa. Izo nde zatsongeza nafanye directeur na hendje zizo. Tsidjo handza mwananyasi mtukufu, uredjeyi harumwa e réseau. Urido uonana nde harumwa ze réseau zinu, ye ubali ya manufaa ya hema wana wa Komori, wa maudu. Mwalindao hauka ngaridjo ukaya eze promesse ya hangu ne ya hanyu, izo kisi nde zivumbulwa ukaya djo hamba. Uwarumao. Apvo ngarinda wandru wadjine. Narisaidilane harumwa entsi yahatru, ribale malezi. Ukaya, kena ukiri, udjiraisonne. Hama ndo wananyasi mwaonao harumwa ze réseaux sociaux zinu. Wanadamu ikao ngona fikira zindru wadjine. Walo nizo he zitswani. Wodja upvuwa sheo, mwishiyawe makalima ikao ngwayambao harumwa ze réseaux zinu. Wawo tsi ndo wanadamu ikao rihime pvanu rido shindana nao, hau ndo wadjibu. Wahimi pvanu haina usiku. Djumwa upvuwa sheo. Hwishiya mwananyasi yamba hasomwe ntsi ya Miswiri. Yahadja harumwa Ulaya. Ikao heni wakati yarongowao. Daba. Katsina mbandrongo yarongozao, yasomesao e génération zidjao, djumbadi kufuru na adabu mbi na upvuwa sheo. Wawo tsi ndo wanadamu ikao nge bidi wadundze, hau ufanye hama ndawo. Ukaya hwishiya Farid nizo yakahamba. We mndru ikao, tsidjo handza mbapvi mwishiye, parce que uka ngarindjiyao, yo nde ngendo yandjiya harumwa ye mada ya pvili. Tsidjo handza wishiye mbapvi izo yahamba. Wishiye mbapvi izo yahamba. Hali kausa she isimu, hamba mi daba. Bo daba la madzi. Pvanu ye hama kadja paro pvira shi. Pvanu koli yenge Angleterre. Eka katsi msiruni ya lela umbe na mbuzi. Na uhiba. Eze ndrongo ya zamba zila. Na yapvo, enge sisi wandru tsawala, ikao si udja pvanu. Hau ndo djibu. We mndru ikao ngani mdjuo, de A à Z, hena mna ikao, nde yakaya iho Egypte, huka iho mahala raka sontsi, raka usomeya. Ihitilafu yangu mi naye. Ihitilafu yangu mi naye, ndo ukaya haka ubungusu. Na we daraja ya msomo yahahe, nane daraja yahe bac, kadja shinda ntsemba pvahanu. She mana ritso uzindjiya, ndo uka ngasi harumwa ntsi ikao, yahe Mngereza, mndru wona haya hovumiziwa. Hata diplôme yahahe mndru kandza mndru yayione. Si hata mndru kandza yadjulwa kabla mndru ngena daraja fulani, mndru sana hata mndru yatsidjulihane harumwa ndrongo fulani. Ili hautso unesa ka pvanu binadamu nde zitrendwa. Ndezo wandru wafanya, mndru yafanyao, yaoneho ka ngofanya ndrongo fulani, ezitrendwa zidje. Ufaharidini, tsikandza nuhesheleze zo kaya, harumwa msomo waha kudja djo nshinda unsiye hata. Kudja djo nsiye hata. Uka pvo naka Egypte waka ubusu radjuwezo waka ufanya iho ze tabia izo wazibaliya. Hata udjo harumwa ze réseaux sociaux za Farantsa, wandzao dore ngo wanasho haho wazi, wafanye mafoto, izo ndapvo yaka waka Egypte, tabia wakaniyo, waka hifanya, hudja hundru liberté Farantsa. Hono wanadamu wadjifundro harumwa mbana mahudubu yapvo, ihundre liberté udo waona, no dunga zitabia mbi zahaho. Apvo, tabia hama ndizo za mndru hama ndawe. Motsi nde adabu, weka urongowa. Ye adabu ketsu lingana ne sharafa ya shikomori, na ne sharafa ya kiislamu. Hauka ura salamu rudutowa aya, hurudi ulapviza, hurudi hudungu, na Mnyezi Mungu kadjahantsi namna iyo. Na redjei harumwa msomo, rono towa diplôme za ndrabo. Waka uzonesa. Tsidjo handza rifanye investigation za kweli. Uka wewe, wewe uka udunge usuludini. Apvo ka usuludini uka udunga ndrongoo za kiislamu. Heli udjilizao. Sha enda angaliye sisi wasaya. Ye likoli waka ndako usoma wewe kudjadjo subuti umndani uwo tsodja rade za handani. Uka ngodjiko Heliopolis, yo ndo mira mihuu yahe ma ministre, ma président wana waka usoma. No tsi ke privé iyo. Wewe kudjadjo subuti, uka kila, iho wakaya, tsi ndiho nane omra waka ukaya. Yapvo kudjadjo shindo lingane nami, uka ta Egypte, kudjadjo, tso niona comme ça. He namna naka uyenshi Egypte, waka uyenshi iho pvaho. Ika différence ya hule wewe nami, uka kudjadjo udjuwa, utsodjo mndani uradi za handani. Uka wo mndraya makhsus. Ye bac hotolwa. Tsihundru bac, ika ho henda iho, tsihundru we mwani wa 16 wahangu. Sur 20. Na apvo, tsihundru mwani wa 4 en français. Itsongeza tsi redouble. Ika uni permettre nende Suudi na pvitse mwaha iho ngendje dje nifanye mada ya bac sha ili. Ngendje harimwa Ulaya. Yapvo mwananyasi, upvira wadjitamka na ndrongoo ka kutsuzidjuwa, kari udo zidjuwa. Wala iluha uzidjuwa wo izo, wamba ngodjo Shiarabu, isho Shiarabu atsoreha mbapvi pia watra vingu, ili udo hale wa Komori. Ngarudjuwa ondro bo Fahardine. Eka hudja hunu Angleterre, ye université naisoma, nambiye mwana Mkomori yashinda yaswili. Hau udje uziso walo hunu. Hau udjo visite wawe. Nanga ndjo kaya mwana Mkomori mdzima nde yaswili, uka ngodjuwo Sorbonne. Yo tsi, yo hama ndo wingu, ne she pvandre sha ntsi, raha na Oxford. Apvo ngandzo wangaliye e daraja iyo kaya, ye mndru yashinda yaswiliha yapvo, ezama izo, wo almarhumu Mwinyi, filozofi Mwinyi Baraka. Uwo nde mndru yakao haswili université iyo. Na apvo nazisoma, ndjadja hama ndawe nende nafanya ubawaba, ani ubawaba ndo gardien. Sha tsidjihundru nefanye hazi naisoma, wiyo, wiyo, wiyo. Basi eka ngorongoa, andzo udo rongoa heze daraja zahaho. Na sisi karidjo djifahari pvanu harumwa ze réseaux zinu. Sha lasema djulungwe hama ndawe wengeziwa. Uka ngo hade wa Komori ngoneso adabu mbi. Karitsundra faida itso kayontsi pia tsotsi madjitso. Ngapvo thèse nakandza nuheshelezize. Tsiparo hambiyo kaya we nde chef wa opposition. Basi tsikandza nangalie eba kweli pvanu e mwanadamu lini djulungwe au mwanadamu mwendza akili. Tsindjia pvanu tsamba we nde chef wa opposition. Hauka hindri, pvaka mushkila. O mushkila waka pvanu hindri. Pvaka mushkila ukaya mwananyasi Jacques Lavani harabuwa hatawa. Idja idunga Fakihi Mdadabi hasamiziwe nkomiyo. Idja mwananyasi Weu. Idja ze réseaux zinu ziheya namna yo toshizo kaya wala ye opposition irenge nvuu. Basi e stratégie ya handza nisaidie. Ikao, ika kado naka handza nisaidie. Wananyasi ikao, ngwatsahao pvake amani. Ngwatsahao e diaspora welewe, zifanyishiha ngwandzo watsambaze ze mbwana zinu za kilaba, zahe daula mapopoti, stratégie ndzima basi. Ndo ukaya, ye covid, ikao tsatso adalao, la vaccin. Basi ye vaccin tsoka urengwe covid wiyo, ifanywa ndo vaccin wandru wavuriziwe wo ye covid yo zibani, baada poison yahe covid ya, ika nkuu rahana he covid ila, yende ya so, yende ya weila. Hena mdru tsaho ikao, ngufanyo dalao, ngotsorengo wa daula wo ufanyo ndo dalao. Basi ho shinda ye ze mbwana zaka wana nizo, ndo mdru urenga mwanadamu ikao ye akili yahe ngiyo ntsashi, umnike zidhwamana izo. Basi tsi hwambiya yapvo ka we nde dhwamana wahe opposition. Hudofanya direct ndzima. Basi, harimwa mfumo. Basi idje wakati ula ngofanyo haina usiku. Hau ntswa raru. Ngofanyo zi direct. Eka ufanya. Kapvatsi mndru wahe sirikali yaka urongowa. Hudubu yapvo, Wanadamu wahe opposition pia, huwasisi pvontsi, hazidwa, haina mdzima ndapvo amwisha yarongowa, wotso mlapviza, hummenyela ze projet zahahe, humfanya haina zontsi pia umdescendre. Zendelea hata hapvasa. Waridi wahundru kaya, pvane mwanadamu yehamba ye fundi. Na pvo izo rishiya ukaya ye fundi, ndazinu wizo, kufuru na doleo la uso. Apvo, kapvatsi mndru djo udunga, ndo hama nda wao. Djumwa tsopvwa na sho wahesheo, no handzo wafilme hawazi, no rongowa nayi, haina mdzima wa opposition eka unge harumwa e côté yahe yendo rongowa kutso mcritiquer hamkaza pvahanu. Apvo mndru hama nduwo, wo nde mndru worumwa. Tsi zamba ka we nde shefu ya opposition, hutsherereya hukantsi, ho ujinga pvo ulo windji. Indele shindru djendza ndrabo, e bwana woyi. Oya paro djamba ukana mi nde shefu wa opposition. Hapvo yaka we djulungwe, hutsambaza ze mbwana wawe. Apvo tsikandza nuhelezo, uka eze video zifanyao. Utsiparo nivumbwa mbapvi hanu. Uka ndjadja pvanu hamba nganu. Mimi ndjadja pvanu hamba nganu, mi udja pvahanu tsambe zilio harumwa yentsi, na mwangaliye harumwa ye, ze miri izo. Hena mdzima wandzo alapvize. Ndjaparo zima. Wala mi tsi ndo vumbuwa mndru yo ulapviza hata kapvatsi hidwa watso uzamba. Wo hamba hata walemewa wapvwa duku warantsi, sha ndjaparo wadji. Sha inu tsikandza nuhesheleze ukaya, owakomori, mtsisome, uka ngapvo wendo wosoma Ndzuwani juzi. Ndzuwani ngapvo wendo so pareni wala tso ambilwa uka ila tsi meli ya Ntsohole ila meli ya Magaya. Ndizo wadhubu ndziani. Andzo mtsidjodja mhadali hatsena awadjinga hama nda wao. Basi emana izo, rudi rondo ka ngapvo ngasi ma victime tsena. Hayi, ye mtru eshiya ka ngasina problème ya malezi. Mrudi wanadamu hama nda wa, ngamwapvuseo. Wendo wadofanya ndrongo dja zinu harumwa ze réseaux. Ilo suala muhimu. Yo nde mana mwaishiyo ukaya, ngapvo mbawa za matangazo za sirikali zilo yapvo, na Sofa Télévision ikao 24 heures sur 24 heures ngiyo yapvo, ngesomesao mwana mkomori ho ukweli, djabu yaka Mnyezi Mungu hahumbu shetwani, hahumbu ne mitrume yahahe. Hena mndru ikao, ngwandzo ya ukohe, udjo dunge mitrume, eka mndru ngwandzo adunge shetwani, udjo idunga. Apvo ze ndziya ngizo mbili. Swa ngodungo ushetwani, swa ngodungo eza heri. Enge Mnyezi Mungu atsohamba na ratsodo amba, kadjarantsi positif, négatif, positif nduvu, ngapvo na négatif. Apvo négatif rimwe hantsi zane mwelewe ukaya. Ngapvo wanadamu tsa wanu, ikao, ngwarongowa unayi, ngapvo mahali ikao wanadamu ngwarongowa ndrongo za faida. Nyi nde mdjo uona, mwambiyo wana hanyu ukaya, pvanu rehantsizwa ndziya tsa inu, ye chaîne inu, na risuive. Sha inu, ze réseaux zinu, ngazangamizo wana. Ngazipvwao sheo, ngazisomeso mbi harumwa ze réseaux. Apvo yo nde mana ikao rehantsi izo, apvo Mnyezi Mungu ngudjo riswamihi upande we karibuliya wanadamu wado ishi yambi. Djabu yaka ye sirikali, pvanu wadjo djo baza. Pvanu wadjo djo baza ze réseaux zinu, ko kaya ngaronao ntsi zindji kapvatsi Facebook. Mono hata razidwa wakati yaka o Telecom. Wahiwa ziya kapvatsi ndrongo za Facebook, hau za appel zitsikaye. She sirikali ndo wakaudja hata wawana hata ziredjeyi. Atsudjwamba na ridunge za opposition zo hamba. Na pvo ngamonawe ni wakati, yandzo yarongowe ngondo harumwa ze réseaux zinu. Pvanu watsodjo djo uzibaya. Djabu yaka walo Farantsa hena ritsodjuwa utaze, ritsodjo djuwa wambiwa ka ngapvo violence harumwa direct iyo. Yo tsobala direct. Dakika ndzima. Eka utsoamba ngapvo violence, ubale réseau eka ila article yuvumbuwa wewe personnellement, ukaya haina violation, ngodjo djuwa bloquer. E direct ile eka wende uvumbulwa. Hauka ngwa mwandrabo, wodjuwa hi bloquer ka ngufanya violation. Sha kuno djo bloquer ya mndru mndru adjine apvo, hena usiku so djo bloquewa. Sha rirantsi, rirantsi. Ili hindri, pvake uwizani waho wadjuwa wambiwe za kweli, no wambiwe ze ndrabo. Sha eka ngazendo za shimiye, si udjo uredjeyi pvanu namwesheleye, ba ngapvo ndrabo zendao, iwo ndo pvanu nakahandza nendjeze, apvo ntsuka hawo mle ukaya tsiringwa wakati mwindji, ngarirentsi mbapvi, ridje mbapvi harumwa mfumo djao, e mfumo tsani kabili, ngaridjo di ridje pvanu, hwandza he Rabbil Alamina, rimweshelezeni mbapvi, haizo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.